Hello everyone. In previous lecture we studied the spray dryer, then fluidized bed dryer and the vacuum dryer. Then the next type of dryer is the freeze dryer. So this freeze dryer is also known as the lyophilization. That is, the system is made the solvent loving for the removing the same. Okay, so first we will see the diagram of this freeze dryer. So this is the diagram for the freeze dryer. So it consists of the drying chamber, again the heat source is there in the form of radiation, again it consists of the condenser and the vacuum pump. So first of all we will see the principle of this freeze dryer. So how the actual drying is takes place in this freeze dryer. Okay, freeze dryer मध्ये सबस्टन्सेसचं ड्राइंग कशा पद्धतीने केलं जातं हे आपण पाहूया. प्रिन्सिपल. So in the freeze drying, the water is removed from the frozen state by the sublimation. All of you know the process of sublimation. When the solids get directly converts into the vapors, the process is known as the sublimation. The well-known example is the camphor. Okay, the camphor is a sublime substance. So that camphor get directly converts into its vapor, that is from solid to the vapor state. So this process of sublimation is used for the drying of certain substances. So drying is done to remove the water. Okay, so ice is the state what सॉलिड स्टेट ऑफ द वॉटर. ओके, वॉटरचं कन्वर्जन जेव्हा सॉलिड स्टेटमध्ये होतं त्यावेळेला काय होतं आहे, त्याचं कन्वर्जन हे आईसमध्ये केलं जातं. सो वॉटरचं सॉलिड स्टेटमधून डिरेक्टली वेपर स्टेटमध्ये कन्वर्जन केलं जातं. दॅट इज आईस गेट डिरेक्टली कन्वर्ट इन टू द वेपर ऑफ वॉटर. दॅट प्रोसेस इज नोन ॲज सबलिमेशन. सो हाऊ दॅट आईस गेट डिरेक्टली कन्वर्ट्स इन टू द वेपर विदाउट converting into the water? All of you know, as the ice get melted, it first get convert into the water, and after heating the water get converts into the vapor. But how we can convert the ice directly from the solid state to the vapor state? आईसचं कन्वर्जन डिरेक्टली वेपर्समध्ये कशा पद्धतीने केलं जाऊ शकतं? So in freeze drying, the water is removed from the frozen state by sublimation. That is the direct change of water from the solid into the vapor without conversion into the liquid phase. So first thing, in the solid, liquid and the vapor equilibrium phase diagram for the water is useful to decide the experimental condition. Okay, so त्याच्या ऑपरेटिंग कंडिशन्स म्हणा किंवा एक्सपेरिमेंटल कंडिशन लाईक टेम्परेचर असेल, ह्युमिडिटी असेल किंवा प्रेशर असेल, ॲटमॉस्फेरिक प्रेशर असेल, हे आपल्याला अशा प्रकारे ॲड्रेस करायचं आहे की त्या पर्टिक्युलर कंडिशनला आईसचं कन्वर्जन डिरेक्टली वेपर स्टेटमध्ये होऊ शकतं. सो फॉर दॅट द सॉलिड, लिक्विड अँड द वेपर इक्विलिब्रियम फेज डायग्राम इज यूजफुल टू डिसाइड द एक्सपेरिमेंटल कंडिशन्स in case of freeze drying. So the drying is achieved by subjecting the material to the temperature and the pressure below the triple point. Okay, वॉटरच्या ट्रिपल पॉईंटपेक्षा कमी टेम्परेचर आणखीन प्रेशर मेंटेन केलं जातं. सो ॲट दॅट टेम्परेचर अँड प्रेशर द आईस गेट डिरेक्टली कन्वर्ट्स इन टू द वेपर. So under this condition, any heat transfer is used as a latent heat and the ice sublime and directly into the vapor state. So below the triple point, the temperature and pressure is maintained, and at the triple point, the water is present in the three state at a single time, that is in the solid, liquid and the vapor state. सो त्या ट्रिपल पॉईंटपेक्षा कमी टेम्परेचर आणखीन प्रेशर मेंटेन केलं जातं की ज्या टेम्परेचर आणि प्रेशरला आईसचं कन्वर्जन डिरेक्टली वेपर्समध्ये होतं. दॅट इज आईस गेट सबलाइम्स अँड कन्वर्ट्स इन टू द वेपर्स.
So the water vapor is removed from the system by condensation in a cold trap maintained at a temperature lower than the frozen material. ओके, अगेन ज्या काही वेपर्स प्रोड्यूस होत आहेत त्या आपण कंडेन्सर थ्रू सेपरेट आउट करू शकतो. दिस इज द प्रिन्सिपल ऑफ freeze drying. Okay, so the main is what we have to convert first the water into the ice, and the experimental conditions like temperature and pressure are maintained in such a way that ice gets sublimes and converts into the vapors directly, and that vapors are removed by the condensation or by using the condenser. So in such a way the water is removed from the substance and the substance get dried. So this is the principle of freeze drying. So we will see the construction of this freeze drying. So it consists of a drying chamber in which the trays are located. Okay, you can see there is a chamber in which trays are located on which the substances to be dried are placed. Again, the heat supply in the form of radiation source and the heating coils. Okay, so heat is provided in the form of radiation, or we can use the heating coils also. Again, the vapor condensing or the absorption system is there. Okay, again there is a condenser to condense the removed vapors. Again there is a vacuum pump or the steam ejector or the both. To maintain the pressure below the triple point, we have to attach the vacuum pump to the chamber. ओके, आणि ज्या सबस्टन्सचं आपल्याला ड्राईंग करायचं आहे ते आपण वायल्समध्ये प्लेस करायचं आहे. तुम्ही डायग्राममध्ये बघू शकता की त्याच्यामध्ये फ्रोझन सबस्टन्स आहे ज्याचं आपल्याला ड्राईंग करायचं आहे. द नेक्स्ट वन इज द वर्किंग. So the working of this freeze dryer consists of the following steps. So the first step is the preparation and the pre-treatment. The volume of solution introduced into the container is limited by its capacity. Okay, you can see in the diagram जे काही वायल्स आपल्याला प्रोव्हाइड केलेले आहेत त्यांचा वॉल्यूम फार कमी आहे. सो लार्ज अमाऊंटमध्ये आपण सबस्टन्स प्लेस करू शकणार नाही आहे. So to reduce the volume of that substance, we have to pre-treat that substance. Therefore, the pre-treatment is essential, and the solutions are pre-concentrated under a normal vacuum tray drying, and this reduces the actual drying by the 8 to 10 times. ॲक्च्युअल ज्या काही लिक्विडचं आपल्याला ड्राईंग करायचं आहे त्याला फर्स्ट आपण प्री ट्रीटमेंट करायचं आहे किंवा त्याचं प्री कॉन्सन्ट्रेशन करायचं आहे, त्याचा वॉल्यूम रिड्यूस करायचं आहे बाय युझिंग द नॉर्मल व्हॅक्यूम ट्रे ड्रायर्स. असं केल्यामुळे काय होतं आहे, आपल्या लिक्विडचं वॉल्यूम कमी होतो आहे. सो फ्रीज ड्राईंगचा जो काही टाईम आहे तो 8 to 10 टाईम्सने आपण रिड्यूस करू शकतो. द नेक्स्ट वन इज द प्री फ्रीजिंग टू सॉलिडिफाय द वॉटर. सो द वायल्स, ampules or the bottles in which the aqueous solution is packed are frozen in the cold shells at the temperature of -50 degrees Celsius, and the normal cooling rate is about 1 to 3 Kelvin per minute, so that the large ice crystals with a relatively large holes are formed on sublimation of ice, and this is also responsible for giving a porous product. Okay, after keeping the liquid to be drying, the freezing is done to solidify the water which is contained in that particular liquid, and the water gets converted into the ice, or there is a solidification of the water. The next one is the primary drying. So it means the sublimation of ice under the vacuum, and the temperature and pressure should be below the triple point of water, that is 0.0098 degrees Celsius and 4.58 mm of Hg for the sublimation of ice, and the water is when the water is alone present. So प्री ड्राईंग किंवा प्रायमरी ड्राईंगमध्ये काय केलं जातं, टेम्परेचर जे आहे ते 0.0098 डिग्री सेल्सिअसला मेंटेन करायचं आहे, आणि प्रेशर जे आहे ते 4.58 mm ऑफ मर्क्युरी आपल्याला मेंटेन करायचं आहे. सो ह्या टेम्परेचर आणि प्रेशर कंडिशनला काय होतं आहे, जो काही आईस आहे किंवा सॉलिडिफाय झालेलं वॉटर आहे
त्याचं सब्लिमेशन होतं आहे आणि वेपर्स प्रोड्यूस होतात, or that ice get directly converts into the vapor, or there is a sublimation of the ice. And when a solution of a solid is dried, the dispersion of freezing point of a water occurs. Hence it is essential that the temperature be brought below the eutectic point, and the pressure and the temperature at which the frozen solid vaporizes without conversion to the liquid is referred to as the eutectic point. And depending on the drug substances dissolved in a water, the eutectic point is determined, and the usual range is -10 degrees Celsius to the -30 degrees Celsius. Again, the vacuum is applied to the tune of about 3 mmHg on the frozen sample, and the temperature is linearly increased about 30 degrees Celsius in a span of 2 hours. Again, the heat is supplied which transfers a latent heat, and ice sublimes directly into the vapor state. And as the drying proceeds, the thickness of dried solids get increased. The primary drying stage removes easily the removable water about 98 to 99 degrees Celsius. Okay, so after the conversion of ice into the vapor, we get the solid product, and at this stage almost the 98 to 99% of water is removed. The next one is the secondary drying. So secondary drying is done to remove the remaining 1 to 2% of the water to get a completely dry product, or the completely dried solid product. Again, it is removable of residual moisture under a high vacuum, and the temperature of the solid is raised as high as 50 to the 60 degrees Celsius, but vacuum is lowered below that is used in the primary drying, and the rate of drying is very low, and it takes about the 10 to 20 hours. So secondary drying जे आहे ते खूप स्लो रेटने केलं जातं. जे काही रिमेनिंग मॉइश्चर असेल ते रिमूव्ह करण्यासाठी ॲट अबाउट 50 to 60 डिग्री सेल्सिअस तो सबस्टन्स हीट केला जातो आहे, किंवा अप टू 60 to 50 डिग्री सेल्सिअस हीट प्रोव्हाइड केली जाते आहे. आणि या ठिकाणी अगेन व्हेरी लो रेटने जास्त काळासाठी हीटिंग केलं जातं आहे टू रिमूव्ह द एनी रेसिड्युअल मॉइश्चर फ्रॉम द solid particles. The next step is the packing. So after vacuum is replaced by the inner gas, the bottles and vials are closed. So त्या बॉटलमध्ये जो काही सॉलिड सबस्टन्स आपल्याला मिळालेला आहे त्यामध्ये अगेन रिमेनिंग प्लेसमध्ये आपला इनर गॅस स्पेस फिल करायचा आहे, आणि बॉटल आपल्याला क्लोज करायचे किंवा पॅक करायचे, सील करायचे आहेत. The next one is the uses of this freeze dryer. It is used for drying of the number of products like the blood plasma and its fractional product, then bacterial and the viral cultures, then antibiotics and the plant extract, then steroids, vitamins and the enzyme. जे काही बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स आहेत किंवा हीट सेन्सिटिव्ह प्रोडक्ट्स आहेत, लाईक ब्लड प्रोडक्ट असतील किंवा ब्लड प्लाझ्मा आहे, देन बॅक्टेरियल ऑल द व्हायरल कल्चर्स आहेत, किंवा अँटीबायोटिक्स किंवा प्लांट एक्स्ट्रॅक्ट्स आहेत की ज्याच्यामध्ये विटाल असे आपल्याला ॲक्टिव्ह कॉन्स्टिट्युएंट्स प्रेझेंट असतात. अगेन द स्टिरॉइड्स आहेत, विटामिन्स आहेत, एन्झाईम्स आहेत की जे हीट लायबल सबस्टन्सेस आहेत. अशा सबस्टन्सच्या ड्राईंगसाठी आपण फ्रीज ड्राईंग हे प्रेफर करतो आहे किंवा यूजफुल आहे. अगेन इट हॅज सर्टन ॲडव्हान्टेजेस लाईक द थर्मोलेबाइल सबस्टन्सेस कॅन बी ड्राईड. Okay, thermolabile or the heat sensitive substances can be dried by using the freeze dryer. Again, the denaturation does not occur, or the decomposition of the product does not occur. Again, migration of salts and other solutes does not take place. Then the moisture level can be kept as low as possible. Then the product is porous and the uniform. We get a porous and the uniform product after drying. Then the sterility can be maintained. Okay,
certain sterile products can be dried by using the freeze dryer because there is no any introduction of the air from the outer side. There is no contact of atmosphere with the product, so certain sterile substances can be dried by using the freeze dryer. Then the material can be dried in its final container such as single dose and the multiple doses. जे काही सिंगल डोस वायल्स आहेत किंवा ॲम्प्युल्स आहेत किंवा मल्टीडोस कंटेनर्स आहेत, ज्या कंटेनरमध्ये आपल्याला प्रोडक्ट पॅक करायचं आहे ॲज सच आपण त्याच कंटेनरमध्ये त्याचं ड्राईंग करू शकतो. Again, this freeze dryer has certain disadvantages like the product is prone to oxidation due to the high porosity and large surface area. There is a chances of oxidation of the product because of the high surface area and the porosity. Therefore, the product should be packed in a vacuum or by using the inert gas. Okay, so after drying is finished, the remaining space in the container is replaced with the inert gas or the vacuum to avoid the oxidation of the product. Again, the equipment and the running cost is very high. Generally, it is a costly. Then the period of drying is very high and the time cannot be shortened. Okay, freeze drying मध्ये आपल्याला जास्त टाइम कंजप्शन आहे. Then it is difficult to adapt the method for solutions containing the non-aqueous solvent. ज्या सोल्युशन्समध्ये वॉटर प्रेझेंट नाही आहे किंवा नॉन ॲक्वायस सॉल्वंट प्रेझेंट आहेत त्या लिक्विडच्या ड्राईंगसाठी आपण फ्रीज ड्रायर यूज करू शकणार नाही. ओके, सो ज्या सबस्टन्सेसमध्ये किंवा लिक्विडमध्ये वॉटर प्रेझेंट आहेत अशाच सबस्टन्ससाठी आपण फ्रीज ड्रायर यूज करू शकतो. ओके, सो दिस इज अबाउट द फ्रीज ड्रायर. So here we have finished the drying chapter. So we studied the different types of dryers like tray dryer, then the vacuum dryer, then the spray dryer, drum dryer, fluidized bed dryer and the freeze dryer. So all these dryers are important as per the exam point of view. Their construction, working and the diagram also are important along with their uses, advantages. Okay. So here we have completed the drying chapter, and then for any query you can ask me. Okay, so thank you.